Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Alit-alit kelas 5, sané tresna sihin Pak Guru, mangkin iraga malajah basa Bali ring tema 3. Nika wénten makanan sehat. Nggih. Nah, napi nika makanan sehat? Nggih. Makanan sehat nika makanan ané mengandung zat-zat gizi sané ngaryanin, nggih, iraga dados sehat. Nggih. Mangkin akéh pisan ajeng-ajengan ané ngranayang raga sakit. Nggih. Ajeng-ajengan ané ngranayang raga sakit nika, nah, luiré ajeng-ajengan sané sampun mengandung zat-zat kimia. Nggih, nika ngranayang iraga sakit. Yén mrasidang, ngiring iraga ngajeng ajeng-ajengan ané kari seger. Nggih, jukut ané seger, bé ané seger. Nggih, sampunang ngajeng ané sampun-sampun makelo, utawi yén cara basa mangkin punika, yang diawetkan. Nggih, ten dados ten becik nika ring anggén ding, napi wastané, ring iraga. Nggih, nika ngawinang iraga sakit. Nggih. Nah, nika indik ajeng-ajengan sané sehat. Nggih. Alit-alit sampun menawi malajahan ring pelajahan sané lénan, wénten ajeng-ajengan ané tan dados ajeng, wénten ajeng-ajengan ané patutné sampun makutang, malih ajeng nika tan dados. Nggih. Ring di bahasa Indonesia wénten empat sehat lima sempurna. Nggih. Empat sehat lima sempurna, wénten nasi, wénten jukut, wénten bé, wénten buah, kaimbuhan ban susu. Nggih, nika janten sané segar-segar. Nggih, nika indik makanan sehat. Nggih. Nah, mangkin lanturang Pak Guru ring pelajahan sané tiosan, inggih punika kruna panguwuh. Kruna panguwuh. Napi nika kruna panguwuh? Yén kruna panguwuh nika patuh tekén kata seru, yéning ring bahasa Indonesia. Nggih, patuh tekén basa seru. Ané cén gén contoh kruna panguwuh? Iki contohné. Aduh, ah, béh, oh, yéh. Nah, yén carané nulis kruna panguwuh punika patut kadagingin tanda seru. Nggih. Uning alit-alit tanda seru. Tanda seru nika strip turun madaging kecek betén. Nika madan tanda seru. Nah, nika contoh-contoh kruna panguwuh ané ada di bahasa Bali. Contohné, aduh, arah, béh, oh, yéh. Nah, kénten contoh. Nggih. Nah, yén mangkin yén iraga ngaé lengkara, nggih, yén ngaé kalimat, di bahasa Indonesia lengkara nika kan kalimat. Yén iraga contoh ngaé lengkara misi kruna panguwuh, iki contohné. Aduh, dagingin tanda seru, aduh, tanda seru, Putu, koma, adi ditu maguyang, nak kenapa? Nggih. Petakon, tanda petakon, tanda tanya. Aduh, Putu, adi ditu maguyang, nak kenapa? Nah, nika contohné aduh nika, nggih. Aduh nika madan kruna panguwuh. Nggih, nika contohné. Nggih, dumugi alit-alit ngresep napi sané aturin Pak Guru. Bén jebos, jagi aturin Pak Guru tugas-tugas ngenénin indik ajeng-ajengan sehat lan kruna panguwuh. Nggih, amunika dumun, Pak Guru sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Namo Buddhaya, salam sejahtera untuk